kiri masih saklai bung busal harpati bahanya hai busla no school ni tubui private pori ruine no ke manjarawa Bisramganj highway road harong kami lama wono accident ka borok scooty bike phai tongmani auto bike nang tisangi nai accident ka tei borok no kong no khnawai Bisramganj fire service khosawi tubui phaikia Bisramganj hospital no tei saknai ma besai ma kaya thengya rok upai kha tei kuno asap tukmali apia bathunga tongmani tei busani mungkha Sumai Deborma bini 9 bosor tei bumani mungkha Arti Deborma 33 years nagedi cinema Mokoro na ke ko suno pol bahaka ayang munghe bo it pataka awin sawo ke kaisa accident no self accident no abo ni masake Arti Deborma 32 kai Sumai Deborma sabo lama mo abo gas lain itu gas mon lain tama yun abo to aran joton boros sawo self মানে সাইজ tam gari borok tam scooty box hang sesong accident kata tei te koran serai no mana thabo ni abo pun basata bin besanda besu umon sabini to 7 years borok biang rok pai dong na borok itu bazar forsor pai kana pakai pas kali nama borok heavy no ko bo fire service Bisram to pai no tak bo jatu ni sunto ko Bisram to hospital